Sealt on inimene oma ilus ja hiilguses. Loodud Jumala näo järgi meheks ja naiseks. Täiuslik loodu, keset loodud täiuslikust. Jumal vaatas ja talle meeldis see, mida ta nägi. Mind vaimustab mõte, et vaatamata sellele, mida inimesed on teinud, mida mina olen teinud, ta vaatab minu peale ja ta armastab mind. Talle meeldib see, mida ta näeb, sest ta näeb minus seda, kelleks ta mind on loonud ja kelleks ma kord saan. Täna olen ma vaid üks teeline. Ja Jumal vaatas kõike, mida ta oli teinud, ja vaata, see oli väga hea.